Hast ni ar a clúntin bhúl dhéanaclid? Is hai fóla seo go bhfuil éad máitala ar alpa, mar hastíine an an arscoil fór trí. Ach, chanéal gúlb gar dhéanad dal. Tá an déispit seo éitir gúlb agus cíal. A thuh riochachaig na dúcha, mar lú chléisithe, féidir tú alpa a riochachaig an an cuarpa sin éile. Ag gimin an chóhváis agus an an cuarpa sin. Má há uair seán bríf ó bhrátach na halpa, féidir tú sin a dhéanú chanéal na cormann gáin.